Күндү көрөөччүлэрбит, бу сарсыарда биһиги өссө төгүл субсидия туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ агентство субсидий тэрилтэ биирдиилээн дьону кытта үлэҕэ салаа начальнигын солбуйааччы Егор Егорович Павлов. Үтүө сарсыарданнар. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн барыта олус дьоҥҥо туһалаах, наадалаах ыалдьыттар биһиэхэ кэлэн олороллор. Дьол курдук бу субсидияҕа бу дөкүмүөн биэрэргэ порталга хайдах киирэбит? Бу биһи тэрилтэбит агентство субсидия дохуоттаах дьоҥҥо коммунальнай эйгэҕэ субсидия тэрилтэ буолар. Ол курдук бу уокка, итии тымныы ууга, газка газка тыаҕа олорор дьоҥҥо оһоххо уунан хааччыныыга субсидия аныыр тэрилтэ буолар сөп. Онтон сүрүн ирдэбиллэри диэн бу субсидия ылар киһи бэйэтэ бас билэр дьиэлээх буолуохтаах, ол дьиэҕэ пропискалаах буолуохтаах, коммунальнай өҥөҕө иэһэ суох буолуохтаах уонна уопсай дохуода 15 бырыһыантан үрдүк коммунальнай өҥөҕө барар буоллаҕына, бу биһиэхиттэн дьэ субсидия ылар. Докумуоннарын буоллаҕына түөрт көрүҥнэҥэ туттарын син, бастакынан личный бэйэтэ кэлэн биһи сулууспаларбытыгар туттарын син, иккиһинэн почтанан өҥө, ол почтанан өҥө ыытарыгар докумуоннара барыта нотариально заверенный буолуохтаах, ол арыы ыарахан соҕус көрүҥ уонна үсүһүнэн МФС нөҥүө туттарын син, төрдүһүнэн бу эппики курдук портал нөҥүө, интернет нөҥүө государственный портал государственных и муниципальных услуг диэн. Манна биири санатыахха наада, элбэх баай дьон бутуллар. Ити билиҥҥи бириэмэҕэ икки портал бар. Единый диэн бу Россия бүтүннүү портала госуслуги.ру уонна Саха сирин портала региональный eякутия.ру диэн. Субсидия заявление eякутия.ру нөҥүө ыытаҕын. Ити сайтка буллаҕына бу заявление ыытартан ураты өссө бу биһи тэрилтэбит туһунан общая информация көрүөххэ син сулууспалар аадырыстарын, телефоннарын, ханнык докумуоннар чопчу ирдэнэллэрин ону эмиэ көрүөххэ иһин. Уонна онно өссө биир туһалаах функция баар онлайн-калькулятор диэн. Ол аата били докумуоҥҥун хомуйуон иннинэ бэйэн быһа холоон субсидия хапсарбын дуу, хапсыбаппын дуу диэн суоттанан көрүөххэ син. Ол хапсар буолаххына дьэ ол докумуон хомуйсуоххун син дии. Ото хайдах дьон хапсыахтарын сөбүй субсидияҕа? Эти эппитим курдук кыра дохуоттаах дьоннор били холобур примерно эттэххинэ 30 тыһыынча дохуоттаах буоллахтарына онтон 15 бырыһыана 4 тыһыынча Ол аата кини 30 тыһыынча дохуоттаах буоллаҕа, 4 тыһыынчаны бу дохуотугар охсубаххар төлүөн син диэн коммунальнай өҥөҕө сөп. Ону холобур по факту кини 7 тыһыынча төлүүр буоллаҕына, бу 7 аҥаар уонна 4 аҥаар разница 2 аҥаар тыһыынчаны, 2 аҥаар тыһыынчаны субсидия курдук ылыан син. Сөп, аны эмиэ элбэх баай киһи бу ирдиир докумуоммут элбэх диир. Сөп, ону маны биирэ этиэххэ син. Ирдэнэр биһиэхэ докумуоннар икки көрүҥҥэ арахсаллар. Бу киһи бэйэтэ бас билэр докумуоннара, ол эбэтэр пааспара, оҕолорун свидетельстволара, бааҥҥа счета эҥин Уонна иккис көрүҥ буоллаҕына ити атын тэрилтэлэр бас билиилэригэр баар докумуоннар диэн. Ол докумуоннары биһи киһиттэн көрдөөбөххө, ол тэрилтэлэртэн электронно бэйэбит көрдөөн ылабыт. Например, эти пенсионный фонд пенсионердартан буолла пенсия справкатын, соцзащитаттан оҕолоох дьоннортон оҕолор пособиеларын, льготаларын, центр занятости пособиеларын Киһи онно бэйэтэ күүрээччибэт. Ону илдьибэт, аха биһи бэйэбит көрдөөн ылабыт. Ол портал нөҥүө ыытарыгар кини ол докумуоннара уже сыһыарбат. Кини бэйэтин паспорын копиялаан, ол оҕолор свидетельствотын, хамнаһын справкатын, бааҥҥа баар счетун, онтукатын сыһыаран копиялаан эмиэ ол портал нөҥүө ыытыан син. Онто хаалан хаалар буоллаҕа дии. Онто хаалар. Онто эмиэ ол госуслуганан ыытарга кини учетнай запись арыйыахтаах. Ол учетнай запись эмиэ бэйэтэ интернетинэн өҥө регистрацияланар. Онтукатын подтверди гынарыгар кини олохтоох дьаһалтаҕа эбэтэр пенсионнай фоҥҥа МФС-га уонна бу биһи сулууспаларбыт эмиэ былырыыҥҥаттан ол учетнай запись эмиэ подтверди гынар буолбуттара сөп. Ону туох эбит боппуруостаах эбэтэр бу портал нөҥүө хайдах докумуоммутун ыытарбыт иһин диэн боппуруостаах буолуохтарын да баһаалыста биһи сулууспаларбытыгар кэлиҥ. Биһи үлэһиттэрбит барытын көрдөрөн ол учетнай запиһы эмиэ подтверди гынан көрдөрөн портал нөҥүө хайдах ыытары эмиэ барытын көрдөрөн биэрэхтэрин син диэн. Ата ити порталга заявление бланката ким баар буолла? Заявление кини буоллаҕына электронно урукку курдук илиитинэн суруйбат хайаабат. Ол онно барыта көстө сылдьар, ону аатын суолун электронное заявление буолар буолла дии. Уонна дьэ онно ирдэнэр докумуоннарын сыһаран ыытар. Аны киһи били эмиэ сканерга эмиэ ыарахан буолла дии. Ону сканер оһох буоллаҕына били эмиэ телефонунан ол үчүгэйдик качестволаахтык түһэрэн эмиэ онтукатын эмиэ оннук курдук сыһаран этэнсин. Сээп. Отон Егор Егорович бу хастарда бириэмэ булаҥҥын биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэлэн бу туһалаах иһитиннэриилэри биэрбиккэр эйиэхэ махтанабын. Эһиги үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт.